Et si après entre autres Bruce Springsteen, Nina Simone, Bob Dylan, Billie Holiday, Leonard Cohen ou David Bowie, nous parlions de Lou Reed dans Blow Up. In Berlin, by the wall. Car en effet, il y a pas mal de choses à dire sur les rapports fructueux qu'a toujours entretenu Lou Reed avec le 7e art, que ce soit en solo ou avec le Velvet Underground. Alors tout d'abord, il y a le documentaire Lou Reed's Berlin, célèbre concert filmé par le cinéaste peintre Julian Schnabel en 2006 à Brooklyn. Mais d'autres performances scéniques ont été captées au cinéma, dans Si loin, si proche de Wim Wenders par exemple, avec un Otto Sander très fan. Ou un peu moins connu, dans Prozac Nation, avec une Christina Ricci tout aussi fan. Une Christina Ricci qui va même jusqu'à rencontrer Lou Reed au milieu de la foule, comme ça, en toute simplicité. Ce qui nous fait penser que parfois, Lou Reed a fait l'acteur le temps d'une apparition, par exemple chez Paul Auster, en homme cryptique, dans Brooklyn Boogie. I couldn't have been unhappier than the 8 years I spent growing up in Brooklyn. Sinon, dans un genre différent, Lou Reed a également prêté sa voix dans la série des Arthur et les Minimoys au peu sympathique Maltazar. I want my old face back again. What did you look like before? Mais encore, eh bien chose rare, Lou Reed a réalisé un documentaire en 2010, Red Shirley, sur sa cousine centenaire Shirley Novick. I want to say a few words about this film. À part ça, côté clip, Lou Reed et le groupe Metallica ont été filmés par Darren Aronofsky pour le titre The View. I am a chorus of the voices that gather up the magnets set before me. Et enfin, citons un clip que nous aimons bien, No Money Down, avec une marionnette de Lou Reed tout à fait anxiogène. Mais enfin, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons de Lou Reed, période solo ou période Velvet Underground, ont accompagné moult scènes cinématographiques de choix. Des citations de Lou Reed, comme le Stephanie Says du Velvet, en version originale dans La famille Tannenbaum. Ou du Lou Reed repris, par exemple par Cat Power, I Found a Reason, dans V pour Vendetta. Ou des chansons de Lou Reed, Walk on the Wild Side, chantées brièvement par John Cameron Mitchell dans Hedwig and the Angry Inch. Bref, les chansons de Lou Reed sont au cinéma presque partout. Pour tomber amoureux, Satellite of Love dans Velvet Goldmine. Satellite of Love. Des chansons de Lou Reed, Perfect Day, pour pleurer en famille et rendre un dernier hommage dans le premier jour du reste de ta vie. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Des chansons de Lou Reed enfin, Hot Hips, pour danser de façon dynamique avec Jamie Lee Curtis en prof d'aérobic dans Perfect. Ou des chansons de Lou Reed, Coney Island Baby, pour quelques exercices matinaux plus cool dans La verticale de l'été de Tran Anh Hung. Et tout ceci nous a donné, comme d'habitude, des envies de classement. C'est donc parti, à notre rythme, pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Lou Reed au cinéma, en solo ou avec le Velvet. Notre numéro 5, commençons par un peu de fétichisme avec la chanson du Velvet, Venus in Furs, la Vénus à la fourrure, inspirée donc du roman érotico-fétichiste de Sacher Masoch, une chanson souvent citée au cinéma et presque toujours redoublée par le fétichisme du vinyle, comme on peut le voir dans Last Days de Gus Van Sant.
mais aussi dans The Lords of Salem de Rob Zombie, ou encore dans Le Saint-Laurent de Bertrand Bonello, après que Gaspard Ulliel Saint-Laurent ait lu une lettre envoyée par Andy Warhol. I want you to make dresses with cheap soup. And I want to make paintings the way you make dresses. The way you watch TV. Today only cinema, music, and advertising show any ingenuity. That's why I enjoyed so much producing this band, which is the most creative and refreshing thing I've heard for a long time. Child in the dark comes with bells. Your servant, don't forsake him. I love the Mondrian dress, but why haven't you made the Warhol dress? Because it can't be made. When you achieve it, you'll be in my eyes one of the great geniuses of this fin de siècle. With all my admiration, Andy Warhol. Notre numéro 4, les chansons de Lou Reed illustrent parfois le shoot et le trip, comme évidemment Heroin, que l'on entend brièvement dans Coogan, Killing Them Softly, ou plus longuement dans The Doors, avec un Val Kilmer Jim Morrison en proie aux hallucinations. Et puis il y a évidemment Trainspotting et le Very Bad Trip d'Ewan McGregor, rythmé par la douceur tragique du Perfect Day de Lou Reed. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later. Perhaps sir would like me to call for a taxi. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Notre numéro 3, Lost Highway de David Lynch évidemment, car lorsqu'il s'agit de filmer un coup de foudre entre Balthazar Getty et Patricia Arquette, et donc de réinventer un cliché cinématographique, David Lynch a toujours une bonne idée musicale, en l'occurrence This Magic Moment, composé, figurez-vous, par Mort Schumann et repris par Lou Reed. This magic moment, so different and so new, was like any other, until I met you, and then it happened. It took me by surprise, I knew that you felt it too. See it by the look in your eyes. Sweeter than wine, softer than a summer's night. Everything I wanna have whenever I hold you tight. This magic moment, while your lips are close to mine. Notre numéro 2 est un cas un peu particulier et concerne le film Andy Warhol's Exploding Plastic Inevitable, document filmé en 1967 par un certain Ronald Namet.
On y voit une séance de light shows orchestrée par Andy Warhol, avec Lou Reed, Nico et le Velvet qui jouent en direct, des films de Warhol projetés sur un écran, et sur scène Gérard Malanga, son fouet et ses copains. Un film tout en énergie qui se termine alors que le Velvet se déchaîne sur leurs instruments, par un gros plan ralenti de Gérard Malanga tout à fait saisissant, l'un des plus beaux, soyons solennels, de notre histoire du cinéma. Enfin, notre numéro 1 est pour nous l'évidence de l'évidence et concerne Jesse Eisenberg. L'acteur américain a en effet souvent croisé la route de Lou Reed, par exemple dans Les Bergman se séparent et la chanson Street Hustle qui clôture le film, mais aussi brièvement dans Bienvenue à Zombieland avec Oh Sweet Nothing pour un moment de douceur avec Emma Stone en voiture. It wasn't just because I had nowhere else to go. It was because in that moment it became clear. Wherever this girl was, that's where I wanted to be. Et puis, il y a le toujours pas assez connu Adventureland de Greg Mottola, et plus précisément une scène en suspens au milieu du film, que l'on pourrait regarder pendant des heures, entre Jesse Eisenberg et Kristen Stewart, au rythme du Pale Blue Eyes de Lou Reed, période Velvet. Mais pour bien profiter de cette scène, plaçons, une fois n'est pas coutume, notre générique de fin avant l'extrait, avec les titres des films cités, avec les réalisateurs, les ayants droit, plus deux ou trois autres choses, voilà voilà. Et donc, Jesse Eisenberg, Kristen Stewart et Lou Reed, bienvenue, selon la formule consacrée, dans un monde parfait. Sometimes I feel so happy. Sometimes I feel so sad. Sometimes I feel so happy. But mostly you just make me mad. Baby, you just make me mad. Linger on. Thought of you as everything I've had but couldn't keep. I've had but couldn't keep. Linger on. Your pale blue eyes.